Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. ХӀай сий долу, яхь йолу, лераме, тешаме, къонах, доьналла долу майра комаьрша нохчийн къам. Вайн тахана 18 май ду, 2024 год. ТӀаккха вай тахана, Дала мукъалахь, ден долу къамел маршонан кхетам, чулацам болуш долу къамел дийр ду вай. ТӀаккха вай ма-хаъара, маршо бохуш долу болу кхетам массо а къомана, муьлхха а хьо динехь валахь а, муьлхха а дуьйна хьо махкахь хьо Ӏаш валахь а, иза цхьатерра бу. Разница а яц цуьнан. Маршонан кхоъ бӀогӀам тӀехь лаьтташ ю маршо. ЦӀий, даьхний, сий лардар тӀехь. ТӀаккха вай дуьйна тахана вай ден долу къамел вай историяхь дуьйна дӀа, современная история ду вай тӀаьххьалера 200 шаран чохь, вай хаза нехан санна чӀогӀа дукха къонахий, дукха дуьйна майра а яхь йолуш болу кӀентий дӀабахана, цхьацца долу хӀуманаш вай нийса ца дар бахьана долуш историяхь вайна хаза нехан санна чӀогӀа баккхий хьовзамаш хилла. Вай наха ма-дарра вай и ца дар бахьана долуш эр ду-кх вай. Дуьнен тӀехь лелаш низамаш ду. И бохург ду, масалан, хӀума дӀаер а шен низам ду, и хӀума хьаяккхар а, и хӀума чуерзар а шен низам ду. Иштта маршонан а, маршо яккхар а ду шен низам. Дуьнен тӀехь лелаш цхьатерра ду и низамаш. ТӀаккха вайна цхьа хӀума хаа деза, вай бусалба нах ду, Дала хӀиттина низамаш ду массо а хӀуманна а. Вижар тӀехь, гӀаттар тӀехь, яар тӀехь, малар тӀехь, дӀаер тӀехь, хьаяккхар тӀехь, вер тӀехь, ваккхар тӀехь, йохкар тӀехь, эцар тӀехь, массо а хӀуманна тӀехь Дала хӀиттина низамаш ду. И Дала хӀиттина долуш долу низамаш дохадан йиш йолуш дац вай. Уьш дохош волу сагах Дала беззаконник олуш ду. ТӀаккха оцу Дала бохучу низамехь а доцуша, Дала бохуш долу низам аьллачу хенахь вайна хаа деза, АллахӀ Дала дуьйцуш долу низам справедливость юйла. И справедливость бух а боцуш, шайн лаамашца низамаш кхоьллина болуш болу наха уьш тӀагӀутан дуьйна Ӏибадат деш буй хаа деза вайна, цхьа а шеко йоцуш. И хӀун бохург ду, масалан, Дала вахьиллина йолуш йолу нийсо, адаман йолуш йолу паргӀато, адаман дуьйна АллахӀ Дала дуьненахь а, эхартахь а уьш декъала хир болуш, ваӀда даьккхина долуш долу дуьйна законаш дӀа а даьхна, масалан, муьлхха а дуьйна оцу адамана дуьненахь а, эхартахь а царна уьш сийсаз хин болу, хьовзам хин болу цхьа хӀума юкъадаьккхинехь, иза вайна ма-хаъара, иза тӀагӀут ю. ТӀаккха цу хьокъехь вай, Дала мукъалахь, къамел дийр ду. Цундела вай хӀун эр ду юха тӀаккха, Дала, царах дуьйна вай беззаконникаш хила йиш йолуш дац, вай дуьйна, цхьа а дуьйна тӀагӀутан Ӏибадат деш болчарех хила йиш йолуш дац вай. Вай историяхь дукха дуьйна, современная историяхь Шайх Мансурин тӀера вахь Ахьмад-Хьаьжин тӀекхаччалца, АллахӀ Дала декъала бойла уьш, шаберш АллахӀ Дала лекхара хила долу шахӀидийн даржанаш лойла, царна кхидӀа дуьйна оцу декъахь мел хила болу боккъала а нийса йолуш йолу маршонан, маршо еза а езаш, оцу кхетам тӀехь дуьйна, галбевллехь, ца бевллехь а, Далла дуьхьал дӀабахана болуш болу, нияташ цӀена долуш, шайн ойланаш цӀена йолуш, Далла дуьхьал дӀа мел бахана болу вай вежаршна, йижаршна АллахӀ Дала лекхара хила долу шахӀидийн даржа лойла. ТӀаккха вай дуьйна тахана ден долу къамел вай историяхь дуьйна хьа маршо вай къийсина ю нохчийн къоман, хӀунда аьлча вай сица ю иза. Вай нохчийн къам лайш хилла а дац, я цкъа а лай хир долуш дац, вай АллахӀ Делан лайш ду, и хӀун бохург ду, вай дуьнен чохь цунна муьтӀахь долуш, цо хӀиттина болу бехкамаш, Дала мукъалахь, вай ма-хуьллу лара а беш, вай галдевллачохь Деле гечдар а доьхуш, Делан эгӀартахь, Делан къинхетаме сатийса меттиг а йолуш, дахар дӀадахьа Ӏалашо йолуш ду-кх вай, цхьа а шеко йоцуш. Ткъа цундела вай дуьйна, Дала мукъалахь, муьлхха а вай деш долу къамел, вай мел деш дерг а, вай дуьйна нийса хилийта окху современный историхь, маршо къийсарехь Ахьмад-Хьаьжас охьабиллина маршо некъ бу, оцу маршо некъа бух догӀу Къуръан, суннат, нохчалла, наивысшее благородство, цул тӀаьхьа дуьненна тӀехь долуш долу къаьмнаш, шайна юккъехь шайн хӀиттина долуш долу шайн низамаш, эр ду-кх вай, конституция, хӀора къоман шен конституция ю, оцу махка хьо дӀаваханехь, оцу махкаца цхьаьна йохк-эцар еш елахь, цаьрца лерам бар боху ду-кх вай, дуьненна тӀехь долу низамаш лардар вай дуьйцучу хенахь. И кхетам болуш къамел ду вай деш дерг. Нах, тахана вай ден долу къамел Ахьмад-Хьаьжас охьабиллина болу маршо некъа кхетам хьабастар. Вай Дала мукъалахь, ас тӀаьхьарчу хенахь хьан тидам бина хьуна аьлча, дуккха нах, аренца берш, къаьсттина ду кегий нах, Ахьмад-Хьаьжас охьабиллина болу маршо некъа кхетам полностью цунах кхеташ боцуш дуккха нах хаало вайна. ТӀаккха вай тахана Дала мукъалахь жим-жим, жим-жима оцу кхетама, оцу некъа кхетам хьабостур бу вай. Хьалха дӀаяхана йолчу заманашкахь, вай ма хаъара, вайна атта хилийта эр ду вай, Шайх Мансурин тӀера вахь, а так вай истори дуьйгӀина, вай ма хаъара, дукха гена хьал ю, вай нохчийн къам никогда в жизни АллахӀ Дела воцучун цхьаьна лайш хилла а дац, я хир долуш а дац. Но нас пытались поработить, дуьйгӀина, цхьа шеко йоцуш, лай хьесапе вай дерзо гӀиртина, но вай цӀаллиг цӀа лай хьесапе доьрзур долуш дац, хӀунда аьлча вай основа философии нохчийн къоман ла илаха иллаллах ю, ла илаха иллаллах основа философии йолуш болу нах цӀаллиг цӀа дуьйгӀина, АллахӀ Дала дуьйгӀина дӀатосур бац, я уьш АллахӀ Дала уьш эшабойтур бац. Уьш дин тӀера дага санна дӀатовхьахь, хьовзамаш хир бу царна, халонаш хир ю царна, уьш жунехь дин тӀе хьаберзалц. АллахӀ Дала уьш дин тӀе хьабирзинчул тӀаьхьа цхьа а шеко йоцуш, уьш сийлалле хьала а ойур бу, цхьана заман чохь дуьйгӀина Мухьаммад, алайхиссалату вассалам, оцу Ӏарбошна и веанчу, Дала и воссинчу хенахь, и Ӏарбойн къам дуьйгӀина, шен заманахь дуьйгӀина, цара и Делан дин дуьйгӀина лело ма-деззара цара цу заман чохь, эр ду-кх вай, цара и тӀелацар бахьана долуш а, цара Делан элчан, алайхиссалату вассалам, цара дина долуш долу гӀо бахьана долуш, Далла а, Делан элчана а цара дина долуш долу гӀо бахьана долуш а, Дала и Ӏарбой цу заман чохь хьала ма айарий, тахана нохчийн къам а Дала хьала айиш йолуш ду, вай Дала бохуш дерг, Делан элчан, алайхиссалату вассалам, суннат тӀехь вай дахар кхоллахь, цхьа а шеко йоцуш. И бохург дан, ас и къамел дича дуьйгӀина, со цхьа ша верг идеально нисвелла ву бохург дац иза, вай нисвала, вай нисдала дезаш долу, вай бух бу вай буьйцуш берг. Ахьмад-Хьаьжас охьабиллина маршо некъа бух бу иза. Къуръан, суннат. ТӀаккха дуьйгӀина, муьлхха а дуьйгӀина, маршо къуьстучу хенахь, и маршо уггар хьалха Делан дуьхьа вай нийяташ ду, цхьа а шеко йоцуш, но оцу цхьана къоман дуьхьа ма яй иза. ТӀаккха вай нохчийн къоман дуьхьа маршо къуьстуш шайн синош дӀаделла Шайх Мансурс, Бойсхарс, Ӏалбак-Хьаьжас, кхиболу Ахьмад-Хьаьжас, кхиболчара а дуьйгӀина дуккха дӀаделла и синош. ТӀаккха тахана тӀаьхьахӀиттинчара а, накъосталла динчара а, массара а эр ду-кх вай, Дала мукъалахь. Кроме беззаконникаш боцурш. Беззаконникаш муьлхарш бу? Къуръан, суннатаца цхьаьна а доцуш, нохчалла догӀа а деш, дуьненна тӀера долуш долу низамаш догӀа а деш, къоман дуьхьа ду бохуш, маршонан дуьхьа ду бохуш, хӀумаш лелийна болуш болчу наха дуьнен чохь а цара цунах жоп а делла, лелор а ду, кхана догӀун долу къемат дийнахь Дала цаьргара жоп доьхур хилар тӀехь вай вообще шеко яц. Мискъал зарратал шеко яц вай, хӀунда аьлча АллахӀ Дала дуьйгӀина иштта де ца боху, я нохчаллехь дац иза, я дуьнен тӀехь долуш долу къаьмнаш а, дуьнен тӀехь долу Ӏедало цкъа а къобалдийр долуш дац. Нагахь санна и бехкамаш вай ларбеш бацахь. ТӀаккха тахана вай историяхь, вай хилла йолуш йолу Шайх Мансурс а, Бойсхарара а, цара ошибкаш ца йина боху бакъ ма дац и, и ошибкаш дуьйгӀина хаа хууш, Ахьмад-Хьаьжас, АллахӀ Дала лакхара хилла долу шахӀидийн даржа лойла Ахьмад-Хьаьжина а, массарна а царна. Ахьмад-Хьаьжас дуьйгӀина и хьалха хилла долуш долу и гӀалаташ дӀа а даьхна, нийса хилла болу кхетам охьабиллина. И кхетам хӀун бу, вай тахана бовзийтар бу. Таханлера вай Ӏалашо хӀун ю? Шайх Мансур, Бойсхарс, оцу заман чохь дуьйгӀина, церан хьекъал ца кхаьчнарг, церан ницкъ ца кхаьчнарг, тахана Дала мукъалахь, окху заман чохь Ахьмад-Хьаьжас бина болуш болу башхо хӀун ю, цо дуьйгӀина хьикматаца, цо бина болу сацам хӀун бу, цо дуьйгӀина охьабиллина болу маршо некъа дуьйгӀина хьикмат охьадиллар ду вай Дала мукъалахь. ТӀаккха тахана вайна ала Дала везийла. ТӀаккха вайна тӀаккха тахана, Дала мукъалахь, вай билгалдохур ду, и башхалонаш билгалйохур ю вай. Хьалха заман чохь вайна хаа деза, шайх Мансур жима стаг хилла, 30 шаре вирзина воцуш, и маршо некъа тӀе волучу хенахь. Нохчийн къам цу хенахь динца а, Ӏилманца а, кхетамца а чӀогӀа гена хилла. Вай признать дан деза и хӀума. Вай и цкъа признать даллалца цомгуш волу сага шегахь долуш долу цамгарш шен хӀара хӀума лозуш ю аьлла, цо и признать даллалц цунна цхьа а дарба карор дац лоьран, хӀунда аьлча цо вай къайла кхоьхьуш хилча. ТӀаккха вай тахана признать дан деза, вай исторически вай хилла йолуш йолу, вай ошибкаш вай признать еш ца хилча, вай никогда в жизни дуьйхьна вайна хеташ йолу Ӏалашоне вай цкъа а кхочур дац. ТӀаккха шайх Мансур жима стаг хилла, вайна ма хаъара, цу хенахь нохчийн къам чӀогӀа тёмный хилла. Да, вайна юкъахь Ӏелам нах хилла, дешна нах хилла, но в основе нохчийн къам хьалаьттича, еша хууш, язъян хууш, дуьнен тӀехь йолуш йолу географи хууш, дуьнен тӀехь йолуш йолу истори хууш чӀогӀа кӀезиг нах хилла. И хӀума чӀогӀа хаа дезаш ду. Оцунах кхета деза вай. ТӀаккха цул тӀаьхьа дуьйхьна хилла волуш волу БойсгӀара, Ӏалбак-Хьажера, то же самое дуьйхьна, то же самое дуьйхьна, церан иза хьал хилла. ТӀаккха тахана дуьйхьна Ахьмад-Хьажа, АллахӀ Дала декъала войла, Ахьмад-Хьажа шен Ӏилманца образованный а волуш, шен хенаца гӀемет а хӀоьттина а волуш, дуьнен тӀехь долуш долу хьал шен девзаш а волуш, дӀай-схьай вахар, дешар дуьйхьна, Советский Союз дуьйхьна, хаза нехан санна чӀогӀа онда ницкъ хилла бу иза. Оцу Советский Союзехь дуьйхьна, дуьнен чу ваьлла, кхиъна, Нохчийчул арахьа дуьйхьна, дуккха меттигашкахь хилла, шен дуьйхьна, массо а эскар хьал а, политик хьал а, Ӏилман хьал цо довзаре терра дуьйхьна, Ахьмад-Хьажас шайх Мансурара, БойсгӀарара, Ӏалбак-Хьажара цара йина йолуш йолу ошибкаш уьш цо исправить йина. И ошибкаш хӀун ю, вай тахана билгалдохур ду. Цу заман чохь царский Россия хилла. Царский Россия йолчу хенахь, вайна ма хаъара, маршо дуьйхьна, цӀий, даьхни, сий тӀе доьзна ду. Оцу хенахь дуьйхьна нохчий, вайна ма хаъара, шайн даьхни дӀадалар дезаш ма баций, шайна хьалуш ерг ца еза, кхин нормально хӀума ду иза цхьана агӀор. Но оцу хенахь дуьйхьна и къаьмнаш порабощать деш хилла, эскарш кхаба дезаш хилла, даьхни тӀера дуьйхьна оккхал налог дӀаяла езаш хилла, ах сов докъар дӀадала дезаш хилла, лаьттанаш леладан дезаш хилла, и нохчашна товш ца хилла-кх иза. ТӀаккха цара дуьйхьна гӀазот кхайкхадой, уьш дуьйхьна леташ хилла. ТӀаккха вайна ма хаъара дуьйхьна, летачу хенахь хьуна гӀо ма дезий, гӀо а доцуш, дуьйхьна союзник воцуш, я цхьа а дуьйхьна, хьан цхьа а пачхьалкхе цхьана гергарло доцуш, хьуна цкъа а толам хир бац. Цул тӀаьхьа и вай хьал довза а девзаш, вай марша вай езаш, вай къам хиларе терра, вай свободолюбивый хиларе терра, дуьнен тӀехь географи а йовзуш, истори а йовзуш, шайн хьуьлла дуьйхьна масийтта эзар шо хьалха дуьйна шайн хьайогӀуш, шайн библиотекаш йолуш, Ӏаш йолу Ватикан дуьйхьна, англосаксаш, туркаш дуьйхьна, цара и хӀума оцу хӀуманца воспользоваться деш хилла. Шайн Россица йолуш йолу геополитический шайн йолуш йолу расприш, и дуьйхьна, и шайн девнашца вай дуьйхьна маршонан интерес, шайн дуьйхьна, шайн пайденна юкъакхуссуш хилла цара. Цара хӀун деш хилла? Цара дуьйхьна вай нохчийн къам а дуьйхьна кӀеззиг-меззиг гӀо а деш, вай дуьйхьна конкретно кхин кест заман чохь вай цкъа Россица барт хин боццучу агӀора вай барт эгӀа а беш, вай букъ тӀехьолани, цул тӀаьхьа Россица йохк-эцар еш, цаьрца дуьйхьна эскаршца шайн дуьйхьна яккхий учебкаш еш, учениш еш, цара дуьйхьна конкретно, но шайн политический, идеологический, цара конкретно шайн белхаш беш хилла, хӀунда аьлча империяш, яккхий империяш, вайна ма хаъара дуьйхьна, цара церан интересаш вайна йовза еза, церан интерес муха ю аьлча, уьш шайна бен ойла еш бац, уьш вообще церан къаьмнаш, церан цхьаллиг цхьа дуьйхьна дин, церан цхьа культура, цхьа хӀума а дац церан, иза импери ша муха хӀума ю, и вайгина кхаа-деа дашца вайга алалур дац, импери хаза нехан санна чӀогӀа иза къиза хӀума ю иза. ТӀаккха дуьйхьна англосаксаша, цул тӀаьхьа Франци, Наполеон дуьйхьна, шен хьалха волуш, император волуш хилла йолу Франци а дуьйна, Турци а, кхераш, эр ду-кх вай. Цара а дуьйна вай использовать деш хилла дара тоьшалла хӀун дуьйна аьлча, масалан, Чермоев Тапара шаьш бевдда дӀабаханчу хенахь кхузара Франция Ӏийна уьш, просто так Ӏийна бац, шайн гергарлонаш хиларе терра Ӏийна бу уьш цигахь. ТӀаккха вай тахана хьан тӀекхача гӀерташ дуьйна аьлча, Россицани мостагӀалла а долуш, оккхал йоккха йолуш йолу Россицани дуьйна хьагӀ гамо а йолуш, на вражде и ненависти дуьйна, маршо яккха гӀерташ къахьегна Шайх Мансурара хьегна, Бойсхарара хьегна, Ӏалбак-Хьажара хьегна. ТӀаккха цара дуьйна, церан сатийсамаш хӀун хилла, Англино гӀо дийр ду, Турцино гӀо дийр ду дуьйна, Францино гӀо дийр ду. Вай Франци юьйцучу хенахь вайн цхьа хӀума хаа деза шуна, тахана Франци аьлча цхьацца болчарна ца хаьа, и мел боккха ницкъ бу. И хаза нехан санна чӀогӀа боккха ницкъ бу шуна. Европе чохь, Европе юкъа дуьйна, Англи цу юкъа йогӀуш яц, ма-дарра аьлча, хотя дуьйна Евросоюз юкъа ям яра иза, Англи всегда дуьйна шен отдельный интересаш хилла ю. Европе чохь даимна коьртехь лаьтташ а, латта лууш а Франци ю. Германи дуьйна, шайл хьалхаяларна кхоьруш, цара хаза нехан санна чӀогӀа Германина дуьхьал баккхий белхаш бо, церан чӀогӀа болу церан кхерам хӀун бу хьуна аьлча, оцу Германино Россицани цхьа союз ян кхоьруш, чӀогӀа дуьйна балехь ю и Франци. ТӀаккха, естественно, дуьйна, Англино къайлах къулах массо а агӀор гӀо до Францина, и Германи оха Россицани союзе ца яийта. Цара дуьйна иштта Первый, Второй мировой тӀемаш тӀехь уьш дийца дукха-дукха уьш. ТӀаккха вай хӀинца хьалха ма-аллара, Шайх Мансурара, цара дуьйна, Бойсхарара, цара шайн дуьйна дуьнен тӀехь йолуш йолу геополитика шайн ца йовзаре терра, уьш къонахий хилла, уьш майра а хилла, уьш ийман долуш хилла, вайн шадерг хаьа и, но вай цхьа хӀума вайна хаа деза, цаьргара даьлла долуш долу гӀалат вай тахана признать дан кхетам хила беза вай. Церан геополитика бохуш болу кхетам церан кӀезиг хилла хилар тоьшалла хӀун ду хьуна аьлча, цара Россин мостагӀашца гергарло а леладеш, Россина ягӀоьртина йолу ямартло иза, политически дуьйна видение дика ца хилар ду иза, хилла ца хилар ду иза, генара хьежам ца хилар ду иза. Ахьмад-Хьаьжас шадерг хаа хууш, Ахьмад-Хьаьжас цигахь хийцинарг хӀун ду? Ахьмад-Хьаьжас и Росси йохо гӀерташ болуш болу нахаца дуьйна мостагӀалла хилар дуьйна дӀа а хуьуьйтуш, Россин пачхьалкхаца вай кхетам тӀехь вайнаг санна дӀадолгӀахь, вайнаг санна боха ца бахь и барт, церан боха бан йиш йоцуш, вай конституци дуьйна подписать йина, вай дуьйна референдум йина, вай къомо дуьйна Россица боккха бина барт бу. И башхо ю, маршо къийсамехь, Шайх Мансуран тӀера, Бойсхарара, Ӏалбак-Хьажара дуьйна вахьийна йолуш йолу маршонан къийсамехь. Цара хьабеана болу некъехь и, Ахьмад-Хьаьжас яьккхина йолу гӀулчехь и йолуш йолу башхо и ю. ХӀунда аьлча Россица мостагӀалла леладеш, Росси йоха а еш, маршо яккха гӀиртина Шайх Мансур гӀиртина, Бойсхар гӀиртина, Ӏалбак-Хьажар гӀиртина. Цундела церан дуьйна, царна боккха эшам хилла. Царна дуьйна букъ тӀехьа царна бела а боьлуш, хӀумаш лелийна болчу йолу Турцино, Англино, Францино, цара дуьйна цул тӀаьхьа яккхий союзаш еш, Россица шайн йохк-эцарш еш, шайн дуьйна массо а агӀор эскаршца, кхеча кхибола а барташ беш, уьш хьабаьхкина. Ахьмад-Хьаьжас, АллахӀ Дала декъал войла, шен кхетам хиларе терра, шен истори хааре терра, Ахьмад-Хьаьжас йоккха йолуш йолу Россин пачхьалкхаца дов ца леладеш, оцу Россица мостагӀалла леладеш болу нахаца дуьйна, нахе вай ӀегӀа а ца дойтуш, Россица барт бина. Иза хаза нехан санна чӀогӀа дуьйна революци а ю, эволюци а ю нохчийн къоман историяхь. Цхьа а шеко йоцуш революци а ю, эволюци а ю. Массо а агӀор болуш болу мировоззренехь, массо а агӀор дуьйна йолуш йолу политикехь а, геополитикехь а болуш болу кхетамехь а чӀогӀа йоккха гӀулч ю Ахьмад-Хьаьжас яьккхинарг. Ткъа тахана вайна хаа деза, тахана маршо вай къуьстучу хенахь, и маршо халкъ дуьхьа, махка дуьхьа и хилча, халкъ дуьхьа, махка дуьхьа бен и хуьлийла а дац, вайна дуьйна хаа деза, дуьнен тӀехь лелаш долуш долу низамаш довза деза вайна. И низамаш девзаш а доцуш, вай просто так, вай цхьа лаамаш, вайн цхьа хӀума лаар аьлла, вай оьгӀазлой, дегабаамий, кураллий, хьагӀий хьалха а туьтуш, вайга дуьйна, вай цхьа а Ӏалашоне кхочур дац. Тахана вай паччахьо, Ахьмад-Хьаьжин кӀанта Рамзана са дуьйна, вай лераме, вай тешаме, къонахаш юкъахь Дала къастийна волу къонахчо, Омар дас дуьйна, дӀахьош йолуш йолу политика дуьйна, иза дуьнен тӀехь лелаш долуш долу низамашкахь массо а агӀор дуьйна, шен барам болуш, шен дуьйна, массо а агӀора шен низам лардар хьокъехь, шен дуьйна, дозанаш долуш, дӀахьош политика ю. Цундела тахана нохчийн къам хаза нехан санна чӀогӀа дин дуьнен тӀехь гӀарадаьлла дуьйна дӀадоьдуш ду нохчийн къам. Российский Федерацехь вайн ма хаъара, вайн тӀекхоьллина хилла йолуш йолу яккхий боьха цӀераш дуьйна, Ахьмад-Хьаьжас вайн тӀера дӀа а яьхна, цул тӀаьхьа дуьйна Рамзанас хаза нехан санна чӀогӀа оцу некъа тӀехь гал ца волуш, ша цул тӀаьхьа шен юххехь болуш болу накъостий а, вежарий а дуьйна оцу некъа тӀехь хьабахкар бахьана долуш, Российский Федерацехь нохчийн къам государствообразующий къам, гӀазкхийн къам дӀадаьккхинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа догӀуш титульный наци ю нохчийн къам. Но цигахь вай дуьйна, вайн кхачам хила йиш йолуш бац. Вай дуьнен тӀехь дуьйна меттиг ю вайн езаш ерг. ТӀаккха вайн дуьнен тӀехь вайн меттиг езаш хилча, вайна дуьнен тӀера низамаш довза деза вайна. Дуьнен тӀехь долуш долу низамаш, уьш муха ду хьуна аьлча, шайна пайдехь дерг дуй, цкъа хьалха и хьаьжний бен, цара цхьа а ког боккхуш бац. Вай тахана ваха а хевшина, хьуьлла дуьйна дӀа а бахана, Европехь вай нохчийн къам хилар и чӀогӀа доккха беркат ду, вайна и хаахь, вайна воспользоваться дан хаахь цуьнца. Но тахана Россица дов кхийдуш болу, Росси йохо еза, гӀазкхийн къам дуьйна дӀадаккха деза бохуш болу Западина вежарий а, накъостий а хилла, тахана дӀабахана болу, кхетам боцуш болу, оцу цхьацца болуш болу, шаьш как маргиналаш представлять беш болу нах буй, политикаш уьш вай букъо лела дац, тӀаккха клоунаш аьлча царна халахетар ду, естественно, дуьйна, тӀаккха и блогерш, и дуьйна, и эхь дайна болу дуьйна, и политикаш бу шаьш бохуш лелаш болу наха, цара дуьйна туьйсуш дерг питана тиса гӀерта уьш. Шайн хьагӀий, шайн гамо, дегабаам, куралла шайн даг тӀехь хилар бахьана долуш. Цул и ца леладеш, тахана вай цӀахь Нохчийчохь долуш долу Ӏедало хӀора баттахь маьждигаш хьадоьллуш го шуна, хӀора баттахь дуьйна, яккхий дуьйна спортзалаш, кхиег яккхий хьалаеш гӀишлонаш, шадерг гуш ду-кх шуна дуй, цхьа маьждиг шаьш Европехь хьадоьллуш гайта нохчийн къоман цӀарах. Цхьа хьуьжар хьайоьллуш гайта, ЗакаевгӀар гайта, УдуговгӀар гайта, УмаровгӀар гайта, СулеймановгӀар гайта, тӀаккха АрцуевгӀар гайта, СараляповгӀар гайта, ИдиговгӀар гайта, и санна йолу блогерш буй, цара а гайта. Нагахь санна шаьш бакъволу къам дезаш, мохк безаш, дуьнен тӀехь долуш долу геополитикех шаьш жимма а кхетам болуш, нагахь санна шаьш далахьа, хьагайта шаьш цхьа маьждиг доьлла, цхьа дика хӀума деш хьагайта нохчийн къоман цӀарах, нохчийн къоман дуьхьа дуьйна, тӀейогӀуш йолу тӀаьхьалонна дуьйна, цхьа некъ охьабуьллуш хьагайта шаьш цигахь. Аша дуьйна, оха Россица хӀара гӀазкхийн къам де дийна дӀадаккха деза, гӀазкхийн къам дуьйна дохо деза, церан пачхьалкх йохо еза бохуш, къамелаш деш болу нахана юха хиийтина, церан дуьйна гӀаш салти а хилла, церан толлу жӀаьлеш а хилла, шу леларх дуьйна, никогда в жизни я шу истори юкъе гӀур дац, как къонахий, как дуьйна шайн къам, шайн мохк бахьанехь лелла болу кӀентий аьлла юкъа гӀур дац шу историна. Цундела дуьйна тахана вай дуьйна болуш болу маршонан некъа, Ахьмад-Хьаьжас охьабиллина болу маршонан некъа, кхетам иза дуьйна уггар хьалха вай нохчийн къоман интерес хьалхаяккхар. Вай нохчийн къоман интерес хӀун ю? Вай нохчийн къоман интерес, вай нохчийн къоман сий, даьхний, цӀий вай дай хилар. Ахьмад-Хьаьжас охьабиллина болу некъа, кхетам бу иза. Оцу кхаа хӀуманна вай нохчийн къам дай ду-кх. Тахана вай паччахьо дуьйна Рамзанас дӀахьош йолуш йолу политика дуьйна, цхьа а шеко йоцуша, и кхо хӀума дуьйна, нохчийн къоман къам да хилар билгал а доккхуша, оцунна тӀе дуьйна, цхьаьллиг цхьа даже дуьйна, цхьаъ кховдийш ца хилар билгал а доккхуша, дӀахьош политика ю Нохчийчохь а, Российский Федерацехь а, дин дуьнен тӀехь а вай къомаца хила безаш болу лерам билгал а боккхуш. Ткъа тахана и дохо арабевлла болуш болу западный дуьйна, либеральный йолуш йолу, метта хьалхе хьаяхкийтина хила йолуш йолу иноагенташ, Россия хӀинца йойда дӀаяхана йолу боьха хӀумаш, царна юххе а уьттуша, сарташ дуьйхуш, гӀазкхийн къам догӀуьйтуш, Российский Федераци йогӀуьйтуш, и нохчийн къоман хазна санна чӀогӀа доккха зулам ду, хӀунда аьлча нохчийн къоман йохк-эцар, Ӏилманца садовалар, эскар хьокъехь, массо а агӀора вай болуш болу, вай бина болу барташа бохабан гӀертар ду иза Российцани. Россия вайна ма хаъара, 17 миллион квадратных километров тӀехь Ӏуьллуш пачхьалкх ю. Иза почти шиъ Европа санна йоккха ю иза. Ткъа тахана 195 къам шена чохь дехаш пачхьалкх ю Российский Федераци. ТӀаккха Российский Федерацицани дуй хьуна леташ ю, около 50 пачхьалкх ю цуьнца леташ. ТӀаккха церан дуй хьуна, хьадалчаш, бадалчаш хила гӀерташ, шаьш хилийта бохуш лелаш болу ЗакаевгӀарна, УдуговгӀарна, УмаровгӀарна, ИдиговгӀарна, АрцуевгӀарна, СулеймановгӀарна, СараляповгӀарна хаа деза дуй хьуна, нохчийн къоман дуй хьуна сий, нохчийн къоман цӀий, нохчийн къоман даьхни, нохчийн къомо духкийтар доцийла. Нохчийн къам шайн хӀуманан дай буйла. Хьалхалера и дуй хьуна Ӏилма ца хилар, кхетам ца хилар, и дӀадаьлла шуна. Тахана Нохчийчохь Ӏилманца хазна санна чӀогӀа садовлуш ду нохчийн къам, благодаря вай паччахьо дӀахьош йолуш йолу политика бахьана долуш, нийса йолу политика бахьана долуш. Ткъа тахана цхьа зама яра дуй хьуна, Нохчийчохь ярташкахь маьждигаш доцуш, дукха ярташ яра-кх, тахана массо а кегий ярташкахь цхьана хьадоьллуш маьждигаш ду. Новкъахь воьдуш, вогӀуш, са ца сецна ламаз дан шорта меттигаш ю, кхидолу Ӏилма хьаэца меттиг ю, Ӏилма хьаэцначул тӀаьхьа Россия дӀа а вахана, вай ма хаъара, Россия чӀогӀа йоккха ю, через Россию хьайн лаахь дуй хьуна, массо а Ази а вахало, Европе а вахало, массо а маьӀӀе дӀай-схьа вахало хьо. Хьайн лууш долу дуй хьуна, хьайн даьхница, Ӏилманца, дуьнен тӀехь йолуш йолу известность хьаэца а дуй хьуна, полностью неӀарш хьайиллина ю вайна, благодаря Ахьмад-Хьаьжас бина болу барт бахьана долуш. Цундела Ахьмад-Хьаьжас охьабиллина болу маршонан некъа кхетамехь дуй хьуна долу дакъа хӀун ду, доккха хила долу дакъа хӀун ду, вай юха-юха а повторить дийр ду иза. Хьалха хилла болу вай геройш Шайх Мансур, БойсгӀар, Ӏалбак-Хьажа, и Россия йоха а йина, и Россия хӀаллак а йина, гӀазкхийн къам дӀа а даьккхина, маьрша бовла гӀерташ хилла болу кхетам буй, и кхетам нийса ца хилар дӀа а даьккхина Ахьмад-Хьаьжас, и гӀазкхийн къам дуй хьуна, къомаца барт а бина, и гӀазкхийн пачхьалкх, и российский пачхьалкх дуй хьуна, Российский Федераци, вай дуй хьуна, оцу декъахь а долуш, вай союз йолуш, вай федеративный договор ду, естественно, дина дуй хьуна, вай субъект ю, объект яц вай. Вай дуй хьуна объект йолчера вай дӀадовлар тоьшалла вай конституци ю. Вай конституци яцахьара, вай объект хир яра. ТӀаккха тахана вай парламент йолуш, вай эскар, нохчийн къоман Ахмат эскарш, уьш Российский Федерацехь номер один, масал эца мегар долуш эскарш ду уьш, тӀеман говзаллица, низамца, гӀиллакхаца, доьналлица, массо а агӀор йолуш йолу подготовкашца. ТӀаккха тахана Дала мукъалахь вайна дин дуьнен тӀехь уггар лекхара хилла йолу меттиг еза вайна. Вай нохчий дуй хьуна, иштта цхьа шолгӀа, кхозлагӀа йолу меттигах Ӏебар долуш нах дац вай, первый меттиг вай ца хилча. Цундела тахана вай паччахьо дӀахьош йолуш йолу политика дуй хьуна, оцу политикана когаш тӀе са ца гӀерташ, шаьш бакъволу цхьа хӀума дан гӀерташ балахьа, оцу аренца дӀабахана болчара, цигахь дуй хьуна шаьш маьждиг хьадоьллуш гайта, хьуьжар хьайоьллуш гайта, цигахь шаьш дуй хьуна нохчийн къоман молодёжь дуй хьуна, динехьа, нохчийн Ӏадатехьа, дуьнен тӀехь йолуш йолу низамашкахьа шаьш дуй хьуна царна луш болу кхетам гайта. ТӀаккха нагахь санна и шаьш гойтуш дацахьа, тӀаккха дуй хьуна шаьш лелочун ойла еза аша. Тахана вай цӀахь волуш волу вай паччахь, вай Рамзана дуй хьуна, цуьнгахь хазна санна чӀогӀа боккха ницкъ бу. Реально Дала, АллахӀ Дала белла ницкъ бу иза, АллахӀ Дала белла ца хилча, и ницкъ хила йиш яц. Цуьнгахь дуй хьуна рицкъ а ду, цуьнгахь цуьнан авторитет ю, цуьнгахь дуй хьуна хазна санна чӀогӀа доккха эскар ду, Ӏилман дай бу цунна юххехь. ТӀаккха тахана мохк бу, дозанаш ду, низамаш ду, и ша долу кхетам дуй хьуна, оцу кхетамах дуй хьуна, вай Ахьмад-Хьаьжас охьабиллина болу маршонан некъ олу вай. Тахана шаьш жимма а кхетам болуш, вайнаг санна, вай эр ду-кх вай шаьш бохуш, дӀатийца ца лаьа вайна дӀабахана болу мухӀажарш. Вай тахана воспользоваться дан дезаш хӀара момент ю, тахана вай таро йолччера, вай паччахь дуй хьуна, окху къома, окху мехка дуй хьуна, боккъала а дог лозуш, и хилар тоьшалла, ас ца дийцча, вай дийцина ца довлла дуй хьуна, даккхий масалш, даккхий тоьшаллаш ду оха Нохчийчохь хьаьжчахьана. Наоборот дуй хьуна, Вай нохчашна, цигахь болчарна, хаза цхьа политический, цхьа элита дуьйна, выбрать йина, цхьана агӀор дуьйна билгалбовла беза, аренца царна боккъал болуш болу политикаш билгалбовла беза, кегий нахе деш ду аса хӀара къамел уже. Цхьа а дуьйна ийза ца луш, цхьа а дуьйна цхьаннах дуьйна кхера а ца кхоьруш, шена дуьйна дукха тӀелаца кийча хила беза, аренца болуш болу, Европехь болуш болу, вай дӀабахана болу мухӀажарш, хьалакхиъна болу кегий нах. И бохург, 35 шар тӀе кхаччалц оцу юккъехь болуш болу кегий нах бу-кх вай буьйцуш берш. ТӀаккха тахана вай ма хаъара дуьйна, оцу цӀахь долуш долу оха Ӏедалан массо а агӀора таро а ю, аьтту а бу, ницкъ а бу, цигахь болуш болчарна гӀо дан, маьждиг дар тӀехь, хьуьжар яр тӀехь, культурный центраш хьаеллар тӀехь, музей хьаеллар тӀехь, массо а агӀор тӀехь. И шанс вай использовать ян еза, хӀунда аьлча вай даим лаьттара долуш дац, вай дӀа ца девлча ца довла, 30 а шо хаза нехан санна чӀогӀа сиха дӀадовла, и дӀадевллачул тӀаьхьа вай тахана Европехь нохчийн къоман цӀарах дина долу маьждиг, хьуьжар, музей, культурный центраш, кхин уьш юьсур йолуш ю, вай къоман юьсур ю уьш. Уьш вай цигахь нагахь санна яххьа, тӀаккха вай къам довр дац, ассимилироваться а дина, дӀа а ийна, дӀадевр дац вай цигахь долуш долу къаьмнашех. Цундела дуьйна тахана вай дуьйна тахана дӀахьош болу, вай паччахьо дӀахьош болуш болу маршонан некъ, Ахьмад-Хьаьжас охьабиллина болу маршонан некъ а дуьйна, иза хаза нехан санна тӀаьхьало йолуш, кхетам болуш, массо а агӀор дуьйна шен чулацам болуш, и хилар тоьшалла, дин дуьненна тӀехь вай паччахьо аьлла долуш долу, Рамзанас аьлла долу дош, дин дуьненна тӀехь ойла еш, лелаш хилар тоьшалла ду, вай нохчийн къам сийлаллехь а дуьйна, Ӏилманца массо а агӀор йолуш йолу долу дуьненна тӀехь долу хьолехь вай садевлла хилар. ТӀаккха тахана геополитик бохуш къамелаш деш болу нахана хаа деза цхьа хӀума, геополитика дуьйна яа йоцуш къам хила йиш йолуш дац, геополитикехь вай ма хаъара дуьйна, хьаьнца хӀун леладо, муха леладо, маца леладо, хӀунда леладо, мичахь леладо, и кхетамаш дуьйна, вахьа а бехкана, оцу кхетам тӀехь йоьттина йоцуш йолу, я еш йоцуш йолу политика, иза цхьа а дуьйна геополитика яц, я цхьаллиг цхьа, я международный, я национальный политика яц. Цундела вайна, вай дӀахьош болуш болу некъехь, вай паччахьо дуьйна хьагойтуш масалш ду, гергарлонаш муха лело деза, эскар муха кечъян деза, рицкъанца цхьаьна болуш болу кечамаш муха бан беза, инвесторш чубахкабар тӀехь, цул тӀаьхьа лелош долу массо а агӀор гергарлонаш, вай дуьйна кху Нохчийчу хьабогӀуш болу туристаш, тахана царна хьагуш долу хӀара нохчийн къам, маша АллахӀ, иза лелаш долу насихьат ду иза, призыв ю иза, наставление, увещевание ю иза, цхьа шеко йоцуш. Ткъа тахана вай дуьйна дӀахьош болуш болу некъехь когаш тӀе са ца гӀерташ, ша жимма а дуьйна, оха нохчийн къоман дог лозуш волчо ша алахь дика дош ала, ца алахь таппа алий дӀа Ӏе. Ткъа тахана и мохь бетташ болуш болчу наха дуьйна, нохчийн къам маршо бохуш, мохь бетташ Европехь болуш болу оцу наха дуьйна дина долу зуламаш, тахана а и зуламаш, оцу зуламан чов, чевнаш дӀаерзаза ю, даккхий мунаш дитина аша. Тахана Дала дуьйна цхьа къинхетам бина, Россица дина долуш долу, бина болуш болу барт тоьхна дуьйна, Удуговс, Басаевар, Хаттабар дуьйна, уьш Дагестане боху бахьана, Россияна тӀелеташ еш аьлла, кафирш бойуш еш аьлла, тӀелетачу хенахь, хаа дезаш хилира Закаевна, Идиговарна, Умароварна, кхечарна, вукхарна дуьйна, эцу меттехь хьалагӀоьттина, шаьш яьккхина цхьа видео гайта, шаьш йина дуьхьало гайта, я шаьш дуьйна лардина долу, я нохчийн къоман, я бусалба динна, я дуьненна тӀехь долу шаьш ларйина долу низам гайта, шу цхьа а гайта хӀума дан а дац шу. Шу дуьйна хаза нехан санна чӀогӀа эхь дайна, хьерадевлла нах ду шу. Цхьа а шеко йоцуш, хӀунда аьлча шу шайн лаамаш тӀаьхьадевлла нах ду шу. Шу шайн лаамаш тӀаьхьадевлла ду, хӀунда аьлча дацахьара, аша дуьйна, шуна барт муха бо, машар муха бо, национальный интерес хӀун ю хуур дара шуна. Шуна цхьа а хӀума хӀун ю ца хаьа. Шу дуьйна и деса къамелаш деш, шу леларх цхьа а цунах, я дуьйна вайн цхьа а тӀаьхьало хир яц, я цхьа а хӀума а хир дац. Ткъа тахана Ахьмад-Хьаьжас Россия царна бина болуш болу барт а, беркат а, и хаза нехан санна чӀогӀа доккха ду, Ахьмад-Хьаьжин генна цуьнан хилла болу хьежаман тоьшалла, тахана нохчийн къоман эскаршка вай хьаьвсича, нохчийн къоман дуьхьа болуш болу кхиамашка хьаьвсича, вайн гуш ду иза. Ткъа тахана вай я дуьхьа нохчийн къам дуьнен тӀехь вайн ваьш гуш дац моттарха, вай дуьхьа яккхий пачхьалкхешна, имперешна вай гуш ду шуна, вай дӀатесна дац шуна. Моьттар ду дуьхьа, вай иштта цхьа паргӀат дуьхьа дагӀа дуьтур ду моьттар ду шуна Западо, кхечара, вукхара. Тахана вайна Россия царна хаза нехан санна чӀогӀа атта ду, хӀунда аьлча вайна гӀазкхийн къам девза, царна вай девза, вайна церан амал евза, царна вай амал евза. Вайх цхьа а хӀума доказать дан а ца дезаш, вайна ваьш муьлш ду хаьа, царна вай муьлш ду хаьа, вайна уьш муьлш бу хаьа, но царна шаьш муьлш ду хаьа. Цундела вай тахана дуьхьа, вай дуьхьа подписать йина йолуш йолу конституци, и кхин йохийта йиш йолуш яц, тахана нохчийн къоман дуьхьа паччахь ву, нохчийн къоман дуьхьа политикаш бу, нохчийн къоман эскар ду, нохчийн къоман дуьхьа дешна нах, Ӏелам нах бу, нохчийн къоман строителаш бу, нохчийн къоман дуьхьа ахархой бу, нохчийн къам ду, тахана вай дуьхьа, вай дуьхьа тахана хӀума лардан вай кхетам ца хилахь, вай хаза нехан санна чӀогӀа эшамехь хир ду. А тӀом а дуьхьа тӀемаш боцуш цкъа цхьа бӀе шо дӀадахана дан а дац, вайнаг санна иштта цхьа маршо а бохуш, вайна цхьа дуьнен тӀехь цхьа меттиг а езаш, цхьа а тӀемаш юкъа ца гӀерташ, вай Ӏалур дац шуна, аша бехк ма биллалаш делахь. ХӀунда аьлча, по идее, хӀинца нохчийн население вай хьаьвсинчу хенахь, идеально дуьхьа, вайна хотя бы дуьхьа цхьа 10% я цхьа 7,5% вай общий население тӀера, вай дуьхьа эскар ца хилча, вай юьйцуш йолуш йолу вай меттиг вайна хир яц шуна, аша бехк ма биллалаш. И бохург дац дуьхьа, вай нохчийн кӀентий дӀа а боьлхуш, цхьа просто так дуьхьа дола ца деш, цхьа тӀам юкъа кхуьссуш бу бохург дац, вай паччахьо хаза нехан санна чӀогӀа дола деш ду, цхьа а шеко йоцуш, Нохчийчохь грипп кхетий, йовхарш кхетий, нах дукхагӀа ле Украинехь чул а. Вайн цхьа а шеко яц цу тӀехь. Иза тоьшалла ду дуьхьа, и эскарш дика кечдина хилар а, и эскарш дуьхьа шаьш лело дезарг царна муха лело дезаш ду, бан безаш болу тӀом царна муха бан безаш бу, церан командираш дика хилар а, церан массо а агӀор обеспечение дика хилар а тоьшалла ду иза. Потеряш вай кӀезиг хилар. А тахана, алхьамдулиллахӀ, тахана дуьхьа, вайна дуьхьа, дуьнен тӀехь вайна лекхара хила йолу меттиг езахь, вайна Ахьмад-Хьаьжас охьабиллина болу маршонан некъа тӀе вай дӀадаха дезий хаа деза, тӀаккха гӀазкхийн къам дохур ду шаьш, гӀазкхийн къам хӀаллакьхир ду шаьш бохуш болу нахана, нахаца вай дуьхьа гергарло леладан йиш яц, хӀунда аьлча Россия дуьхьа хьалха а вай историяхь вайна хилларг хууш ду, и вай кхин хилийта йиш йолуш дац, вай наоборот дуьхьа оцу гӀазкхашца, государствообразующий долуш долу гӀазкхийн къомаца Российский Федераци ларъеш, Российский Федераци Ӏалашъеш, гарант безопасности для Кремля вай дуьхьа, вай нохчийн къам долуш, вайнаг санна дӀадоьлхий, иза нийса хила болу кхетам бу, цхьа а шеко йоцуш. ТӀаккха дуьхьа вайна цхьа а шеко йоцуш, вайна рицкъанца а дуьхьа, герзанца а, массо а агӀор Ӏилманца а вайна полный неӀарш хьайиллина ю. И неӀарш вай дӀакъовлийта йиш йолуш яц цхьана а агӀора. ТӀаккха тахана вай оха тӀехь сацур ду вай, Дала мукъалахь. Вай каждый раз къамел дечу хенахь, Ахьмад-Хьаьжас охьабиллина болу маршонан некъа кхетам кӀеззиг босуча, хьа а босуча дуьхьа, и кегийрхошна и хӀума дӀадовзийтар вайна тӀехь дуьхьа ваджиб ду, обязанность ю, Дала мукъалахь, вай цу тӀехь къа а хьоьгур ду, цхьа а шеко йоцуш. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла нохчийн къоман, АллахӀ Дала массо а агӀора Ӏилманца а, рицкъанца а, даьхница а дуьхьа садоккхийла нохчийн къам. ТӀаккха вай дуьхьа Россица юха тӀаккха олу вай, Россица вай бина болуш болу барт а, вай Российский Федерацехь хилар а, вай нохчийн къоман даьхница а, Ӏилманца а, вай дуьхьа массо а агӀор эскар хьокъехь а, политика хьокъехь а вайна ша йолу неӀарш, хьайиллина йолу неӀарш, иблисиг Ӏеха а дина, аӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-раджим, шайна бен ойла еш йоцуш йолу Запад а, Турци а, кхераш, кхераш дуьхьа, церан дуьхьа толлуш Ӏалеш хилла, вай дуьхьа и неӀарш дӀакъовлийта йиш йолуш яц, Дала мукъалахь, уьш вай къовлийтар яц. Цундела хӀара нохчийн къам мел деха, нохчийн къомана Дуьне а, эхарт а вайна дезахь, вайна тӀаьхьа дӀадала Вахьабиллан Ахьмад-Хьаьжас маршо некъ бу, Къуръан, суннат, нохчалла, дуьненна тӀехь лелаш долу низамаш лардар. Оцу тӀехь вай Дала мукъалахь чекхдевр ду, оцу тӀера галваьлла и некъ бохо гӀерташ верг вай Дала мукъалахь вайна тӀехь сацавар ваджиб ду. И миччахь а валахь а. ТӀаккха тахана, алхьамдулиллахӀ, вай Нохчийчохь догӀуна хӀора дийнахь хьайоьллуш догӀуна, керла-керла, керла-керла догӀуна, школаш, маьждигаш, массо а агӀор догӀуна, инфраструктура хаза нехан санна чӀогӀа хьал денъеш, кхиамашкахь са йолуш Нохчийчоь, иза просто дӀасахьаьжчхьана вайн гуш ду. ТӀаккха вай догӀуна, Дала мукъалахь, тӀейогӀуш йолчу ханна 1 миллион догӀуна турист вай Нохчийчу вогӀуш йолу агӀо вай дӀанисъюр ю, тӀаккха вайна хаза нехан санна чӀогӀа цунах рицкъанца вай шайла ресторанаш, вай шайла отелаш, шайла догӀуна аэропорт, кхега вай полностью вайна, цуьнга ма-беззара болх байта, вайна ресурсаш еза. ТӀаккха тахана чубогӀуш болу туристаша, цӀа далахь вай ваьш хаза гайташ, вай цӀена гайташ, вай догӀуна хьекъале гайташ, царна иза хьехам бу, бусалба динехь вай дийцича, а цара вайна цига дӀа а дахана, цара вайна олуш долу дика дош, и вайн дин дуьненна тӀехь а, вайн даха а, лела а, политика лело а догӀуна, бизнес лело а, Ӏилмахь, Ӏилма хьаэца а, гергарлонаш лело а, вайн и хаза нехан санна чӀогӀа доккха беркат ду, и вайгара дӀадаккхийта йиш йолуш дац. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вай, везан Дела. АллахӀ Дала шена муьтӀахь долуш, вай паччахьна тешаме долуш, вай паччахьна догӀуна накъостий, вежарий долуш, вежарий, йижарий долуш, АллахӀ Дала бусалба а долуш дахар лойла вайн, бусалба а долуш, АллахӀ Дала шен дуьхьал дахкар лойла вайн. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла нохчийн къоман. АллахӀ Дала Ӏалашдойла нохчийн къоман Ӏедал, нохчийн къоман эскар, нохчийн къоман дешна нах, бизнесменаш, Ӏилман дай, ахархой догӀуна, строителаш, цхьа а юкъера ваьккхина а воцуш догӀуна. АллахӀ Дала нохчийн къоман Ахмат эскарш догӀуна, дӀакхаьччу меттахь толам бахьаш, АллахӀ Дала цӀа бохкийтийла уьш, везан Дела, дӀакхелхинарш Дала декъал бойла, лазийначарна Дала дарба дойла. Вай эскарш дӀакхаьччу меттехь АллахӀ Дала вай эскаро дӀатоьхнарг, дӀатухуш долу герз эзарза садаьккхина, эзарза чӀагӀдина, эзарза нисдина дӀакхоьтийтийла, вайна кхета язделла хьакхеташ дерг. АллахӀ Дала эзарза галдаьккхина, эзарза гӀелдина, эзарза тишдина бен, АллахӀ Дала вайна яздинарг хьа а ма кхоьтийтийла нохчийн къоман эскаршна и герз, нагахь санна кхета язделла далахь, боху вай. АллахӀ Дала даимана, АллахӀ Дала догӀуна шен гергахь садохийла вай диканца. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла нохчийн къоман. Ахмат сила, Аллаху акбар!